Serupa Ariel Noah, Andika Kangen Band hadiri wisuda putrinya. Gimana info lengkapnya? Saksikan di Femen Frame. Halo, kembali lagi dengan aku, Gaida. Artis Andika Kangen Band melakukan hal serupa dengan Ariel Noah. Pria bernama Andika Mahesa itu juga ikut menghadiri wisuda sang putri. Diketahui Andika memiliki anak perempuan dari pernikahannya dengan Ade Bunga Niari. Putri Andika Kangen Band itu bernama Kirana Velovoice. Kirana Velovoice lahir pada 21 Desember 2008. Walau sudah berpisah dengan Ade, Andika dan sang mantan masih kompak merawat buah hati. Bahkan Andika juga tampak dekat dengan putrinya. Seperti baru-baru ini, Andika tampak hadir di wisuda putri kesayangannya. Kirana Velovoice rupanya baru lulus dari SMA di Jakarta. Hal itu diketahui dari unggahan di akun Instagram @lambegosip pada Senin 20 Juni 2023. Di unggahan itu, Andika tampak datang ke acara wisuda anaknya dengan busana batik. Sedangkan Kirana tampil cantik dengan kebaya pink serta bawahan dari kain batik. Ia juga tampak mengurai rambut panjangnya. Di momen itu, Kirana tampak bernyanyi di atas panggung dengan ayahnya. Keduanya menyanyikan lagu Kangen Band berjudul Kehilanganmu Berat Bagiku. Sama seperti ayahnya, Kirana rupanya juga memiliki suara merdu. Bahkan Kirana dan Andika tampak berjoget bersama di depan para penonton. Saking bangganya, Andika tak hentinya memegang erat tangan putrinya. Mengetahui hal itu, netizen pun ikut terharu. Mengutip grid.id, banyak yang membandingkan sikap Andika dengan Ariel Noah. Seperti diketahui beberapa waktu lalu, musisi Ariel Noah baru saja menghadiri acara kelulusan putrinya, Aleida Anata Irham. Aleida rupanya baru saja menamatkan pendidikannya di bangku SMA. Di momen spesial itu, Ariel pun ikut naik ke panggung. Ia juga duet nyanyi dengan putri kesayangannya. Bahkan aksi Ariel menyanyi di wisuda putrinya sampai viral di jagat maya. Saksikan terus program Femen Frame hanya di Banjarmasin Post dan jangan lupa beri like, komen, dan subscribe juga ya. Bye-bye!